Kaarel ikka ja Karmo Savijook. Detsembris üldiselt räägitakse jõuludest või millestki sellist pehmest, aga meie räägime tõisest teemast. Rannavõrkpall ja omaajaliste maailmameistrivõistlused on teid ees ootamas. Rääkige esmalt, kuivõrd suur asi see kahele spordimehele on, et saab keset talve minna MM-ile veel kaitseväe kohustuste kõrvalt. Karmo, alustame sinust. Ma olen väga õnnelik, eriti ka see asja, et kaitsevast ära sai ja muidugi, et oma vanuste MM-ile saab, et see tuli mulle just eriti suur üllatus on, et ma ei ole Kauri jälta, õige paariline, vaid Kaur mängib muidu Rasmusega kaas. Kaur, kuidas on siis uus paariline Karmo, kas võrreldes Rasmusega on taseme vahe olemas või öelda, et Karmo saab seni kenasti hakkama trennide põhjal? Ei oska öelda, et mängu olukorras ma arvan, on näha, kuidas on. Ja kui Karmo saab hästi hakkama, pole midagi halba öelda. Millise mängumehena sa teda ise mõmustaksid, milline ta on? Raske öelda, no. Ta on selline kiire mõtleks. Meeldib kiire mäng, suhtu kiire pistel ja kiiresti liigub. Karmo, mis sina Kauri kohta ütled? Milline mängumees on? Pigem läheb võimu peale kui hannitamisega, et meeldib lüüa. Nii et tasub videoid vaadata, mis te sealt tais tegema hakkate, jah? Eks ikka, jah. Kumb teis blokis käima hakkab? See on rannavalles igipõline küsimus. Mõlemad olete sellist suhtsalt bloki meelsad mehed minu arust. Korda mööda ilmselt. Pigem vist jah, korda mööda. Seal tais on nii palav ka, et ilmselt kui üks hakkaks käima, ei jaksaks kauane. Kahes blokit ei tegema hakka, kuigi mõlemale veel blokis käia. Võib proovida. Te olete treeninud siin, ma saan Ivo Vesiku käel, siis kui kaua tänaseks? Kuus päevad, see on kuus päev. Mida nende kuue päeva jooksul teinud olete ja kui palju te olete edasi paarina jõudnud nende kuue päeva jooksul? Põhiliselt oleme teinud vastuvõtte ja testet, et lihtsalt puuteid palju saada ja siis natuke viimased päevad nende rünnak juurde tunnud. Ja kui palju edasi oleme päris kõvasti läinud, sest tulime otsa ju kaitseväest ja põhimõtteliselt kaks kuud palli puutnudki. Puude oli täiesti null ja nüüd enam vähem isegi. Rigo treenerina meeldib? Ei, väga meeldib. Tal on hästi läbi mõelnud trennid ja hästi mulle sõhkanud. Maailmameistri võistlused toimuvad siis Tai riigis. See ei ole tavapärane koht, kus suuri võistlusi peetakse. Kas te teate natukene selle kohaliku olukohta ka, milline seal hetkel kliima on ja kui palju paare teile konkurentidena on siis seal kaasa löömas? Seda ei tea, palju paare on, aga kraad on seal 31 ja päike ja... Nagu terases põhimõtteliselt? No nagu terases, natuke soojem. Millised on te eesmärgid MM-il? Kas te julgete midagi välja kõelda? Millega te ise rahul oleksite? Ei oska öelda, aga alagruppist muidugi tahaks edasi saada, aga edasi ei kujuta ette ka nii väga ettevalmistus on, et ei oska midagi loota. Lõpetuseks, mis saab siis, kui MM on läbi olete tagasi Eestis? Siis tagasi kaitseväkke ja rannavõrkpall luneb pooleks aastaks ära või on plaanis mingil maal rannavõrkpalli ka talve tegeda all? Ma olen tagasi kaitseväkke, mul sellest pääsuga üks ei ole, jah. Mul sai kaitseväge läbi õnneks, nii et ma liitun TalTechi trennidega jälle. Aga kevadel siis hiljemalt jälle randa? Plaanis on küll. Suured tähtele mehed ja palju edu siis kogu Eesti võrkpalli rahva poolt MM-iks. Aitäh!